Ni gyd yn nabod eich tad fel y dyn cyhoeddus, y cawr mawr. Sut fachan oedd eich tad gytre? Oedd yr un dyn y chi'n gweld ar ochr ca neu ar y radio. Oedd e'n nits bob man. Ie, gwmwys beth oedd e gytre. Pwy o'ch chi'n ofni fwyaf? Mam. O, di fe? Ie. Ac chi'n gael eich ofni mam. Ac chi'n gael eich ofni dad yn bach o soft touch. Ie, so mam yn gweud na, ti'n mynd i dad. Ie. A dad yn cael mam rown wedyn. Mae rhyw gof gyda fi, o chi gyda fe lawr yn rhyw gêm yn Parc Ystradau, fi'n credu, wedi newydd cael ei gosoff prynu, fi'n credu, oedd e? O, mae gêm gyntaf yn ôl ar ôl yr llawdriniaeth. Gêm yn erbyn Bath, a ddoi o'n i'n mascot, a dad oedd yn neud y cic gyntaf. Fi'n cofio mam jyst yn cael harten yn gweld e mynd a sefyll ar ei gos, ar ei artificial egg, cic o'r bil. A mam yn meddwl bod e'n mynd i gwmpo, nath e ddim. A ddyn ti'n ni lot o cwrs chi ddyn ni'n meddwl gyda'r gwrs yna, oedd e? Mwy o'n ti'n ni gwrs hefyd. O chi? O'n i'n cwetio fe pethau. Mynd ar wheelchair, jyst bach mas. Fe fod e ffyddi dyla fe. Pryd wrthoch chi ystyried faint o ddlanwad gath e ar bawb, ar Gymru, ar bopeth o amgylch ni? Fi'n credu nes i dechrau sylweddoli pan oedd e'n dost. A pan oedd sache o gerdiau a llythyron yn troi lan. Sache yn bob dydd. A fel doi neu dri. Na pryd nes i sylwi fel, pan oedd e'n gweud, fi'n legend. Na pryd ni fel, o ie, ti actually yn. Yn gweld yn, mae'na bendant. Es i New York dy'r ysgol yn blwyddyn 10. So dad i marw wedi tair mlynedd erbyn ni, dwy tair mlynedd. A ni'n lift yn New York yn ganol Times Square. A glywodd y bobl yn bod ni'n acenion Cymraeg dyn ni, a bod ni'n siarad Cymraeg yn glilydd, a nhw fel, oh, where are you from? Oh, Wales. A nhw fel, oh, Ray Gravell. Gwrs di sioc, siwr. Ni'n ganol New York mewn lift, a mae'r boi yn y nab o pwyf dad. Oedd e'n really bizarre. Ffonais i mam, a ni fel, ti beth yn mynd i credu fe fi just i profi yn ganol New York? Er bod ddim gyda chi agor, fe ni'n meddwl bod i ddilanwed a dal gyda chi. Ti ddim yn rili gofyn lot o gwestiynau gyda dad pan ti'n 9 a 10. Ni wedi gorfod dysgu amdano fe trwy bobl eraill a clywed hanes fe am pethau, am mynd nôl a edrych ar fideos a pethau fel la. Ond ie, mae ddilynwad e a ni jyst mor brawd o fe. Wel, ddim rwy'n iawn o chi. Alla i ddim siarad rhagor nawr, hyn byddai'n wepsi gyd bach.